Destê mi koya pa, çi bi narto. Video. Ya tu 200 tene meyk. 180 tene. 180, 200 tene. Çi, kamil bî? Guruz. Ha, Guruz, mey bardê çi? Koyan, kişta Koyan. Kişta Dêrsima ya da çiya, ti vajî ke Bingöl. He, Erzurum. Ha? Vergo kiştî. Yanî sen na mileta ma sekro. Hukmat vano vergo mekişe. E tamam da vergan de xo rê wayîr vejî kardeşim. Winî ya? Tabii, tabii. Ke madem kiştî se, bir tazminatê dewij de mi bize. Tazminatê koçerî bize. Tabii, yazık. No kam o nê girwo keno? Kam o wayîrê vergo kam o? Türkiye. Türkiye wayîrê vergo kam o? No Orman Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, çiçî yo? Çiçî sa qehra adir şino paranê 200 meyî bizo. Yanî mileta ma îşte bêwayîr a. Bon, xo rê wayîr vejo, jew dernek rono. Çermik, Çüngüş, Siverek Köçerler Derneği. He? Kurtlarla Mücadele Derneği. Jew axwa teşo, Köçerler Derneği. Çi sorunê ci estê se o axwa hal kiro. Nika a mey. 200 tene mey tayên ya, hende sermaye co. Tabii ya, 200 tene mey co. Bido mahkema. Cu 2 milyar, çi 2 milyar ya. No, kam o vano vergo mekişe, Orman Bakanı. Ver kardeşim, ya tarıma. Ver kardeşim, biz paranı meya. Ver kardeşim keçiyle koyunların parasını, kurtlarını al, ne yapıyorsan yap. Sayfa benim şeyimde değil. Tu fam kard? Ha, o zaman ez o beno ju sigorta yanî. O dernek ci rê wayîr vejîn. Em feqîrê ma bêwayîrî, bêveng, bêhes, kes tarsenê, nêzanê. He. Vallahi asar vergî dewjandê ma wardî. Cemîle Kama vam Sînagra. Yanî 9-10 tene bizê ci wardî yanî, pêro ya nêweno şarî mende, kişeno çekeno ca. Ha. Va ez ewro cenîka ci ya bermena ya, va bizê ma wardî. Ma metersî, bêrê mi het. Ez şêrî şima rê tarım ra jû belge vejî. Berî qaymeqamlix, va paranê şima bizo. Day, day, nêday, nêday. Wallay, lajek ame mi dima, mi namê ci Mesut o. Lajê Yaşarî, embazê ma o. O yaxir bi, ya feqîr o, motorê ci çinê bi. Mi nişayna motosikletê xo. Ma geyrayîme, ma doş kar şim belge vet tarım ra. Dilekçe ma nust dê qaymeqamî, sosyal yardımlaşma o zaman parası. Ya sar evan qay 2013 bîya. Ci rê 2 milyarî parayî day. O çax jû bizî 300, 400 qat bî. Tamam, 400 qat bî. 2 milyarî ci rê parayî day. Bu nêzdî fiyetê çend bizan? Poç. Poç bizo, 5 kere 4, 20. Ha. Fiyetê poç bizo day. Ey bînî zaten dirbetim xo rê wardî yanî, no? Ha, 2 milyarî. Ayna bereket versin. Bon, Allah razî bo hukmatî ra. Ama jew dilekçe yazî kiro, jew bizano. Hukmatî ra meterso. Meyê to wardî, bizê to wardî se, onu avukat teş, var dawa kazanç ke. Ondan sonra 120 avukatî, 180 bizime. Fiyetê biz çend o? 2 milyarî. 200 tene warda. 400 milyar keno. Ne ke? 400 milyar. Ondan sonra jû sermaye gird o yanî. Ne demek ya? Ya, madem şima vergandê xo rê wayîrê kenê, heqê bizandê ma bizê. Ma 200 mey rehet ra yena meydan. He. Peki, îno qe uğraş nêbî yanî devlet mahkema nê? He. Birayê mi berxudar bê, Allah razî bê. Allah to razî bê. Ez nê karê xo, vîdeoyê xo bancî, bêrî to het, tîya ra tenekê çîmî bigirî yanî. Na xapana verina. Xapan. Kamî rê xapan lazim bena, a ênê bêrî tîya estê. A şima vanê qehen wazeno se bo mi ra. Hevê aw dîn de ser çekrê balkon. He. Bazı vîsna roj bena qehen. Winî ya? A çend bî? A 300 pêre, 300. 300. No çi gina waro ya mi pey? Zirarsız, zirarsız. O zerar çin yo, ne ke? He. Nê malzeme çi yê? Çevirmiş, nê vanê tîrê dîmdayen. Tîrê nan dîmdayen. Tîrê nan ya. He, tîrê nan ya. Tabî, tabî, tîr. He. Ey rê Tirkî vanê döndürecek. Ha, tîya zimpî jî esto. Vay, vay, vay. He, nê zimpî çend lîra bazêm? Vind fiyetê ci ez vajî, tahmînen. 35 kîlo ci. No, tahmînen fiyetê ney 90 kaxit o. Raşt a? Çend ro? Tamam da fiyet ti vaj ti. 105 milyonî keno. 105 milyon? 3 kîloluk 105 milyon. Ha, yanî ez bîyo nêzdî nêka, ez amo nêzdî. Tenê merhamet amo mi yanî. Dehrî, o, tîya dehrî jî estê. Vay, vay, vay. Aha, dehrî, ha, embazê mi nê çend rê? 100 kaxit. Embazê mi, vallahi dehrî erjan a. Kamî bizê ci estê, valma cenê, bêrê tîya, weş a jî. Tamam. Ama ti vajî şark köşesi biraz ise awna nîno rêz kirî. Bazı meraqlî estê. Mahmurî falan zengînî. Bêrê tîya estê dehrî, antîka, heme çî esto. Ama to va a cemîcî fenerî çinê bî neke? Cemîcî fenerî. Fenera loku fanus, fanus. Ti no fin şinê se, eke yenê menê se, ju di tey mi ra va. Ha, îno jî wazenê ya. Ha, bu tîya taxtê nanî jî esto. Ha, ha, taxtê nanî. Wazenê taxtê nanî. Ma ez xo taxtê nanî ser o nan weno. Sofre kenim ra, mînder ser nişan ra, winê çi weş. Honiko. Masa de nişeno burî. Çend finî masa de nano war, pêro yeme şey dinya, tencere dinya mi ser. Dinya mi ser ya, en weş taxtê nanî yo sofre. Awnê qeçkara pîya nişan ro, pekila ra. Vay birayê min ê delalî, şima dukanî vînenê, dukanê bira Omerî, Çarşî Camîsî duşnez ro. Nê terzî kemaşa kinara o. Bol cao weş o. Xo jî ziwan weş o, embazo. Her türlü antîka etya zî esto. Ma çarşuwa xo hevna bigeyrim. Ela senî bîya. Ya. Komşum, kolay gelsin. Günaydın. Sağ ol, Allah razı olsun. Eno jî eynî yo qeheno. Verî tîya jû tas bî, tasa baqirin, zincîra. Nika çi ardo? Ti vaj ke borî arda. Winî weş nîyayseno ama sek ma îdare kim. Embazê merheba. Sağ ol. To torî qezînayê tê virazenê wina? Ha, teka çend ra tor? Hîrê. Ha, ha, yanî ez to rê muşterî bireşî. Tor qerquşena ra pa neke? 450. Tamam. Zaten bir qerquşena ra kam şeno pa kiro? Lajekê mi vano jûda werdî 5 kîlo lazim a. Bakalım. A çende bena? Îdare keno? Allah razî bo, sağ ol. Berxudar be. Hı hı.